Algu ku nos ta hasi tambe resientemente ku TPF pa ku e presupuesto di 2022 kaminda nos ta bai perkurá pa e beautification di e strip di Eagle Beach einanan. Nos a nos ta bai firma un MOU ku tur e hotelnan ku ta ubiká riba e strip aki, ku gobièrnu òf e fondonan di TPF ta hasi e invershon, nos ta finansiá e proyekto i por medio di e MOU ku ta wòrdu firmá, nan lo mester perkurá pa e mantenshon di e área aki ora e proyekto aki wòrdu entregá. Ya kaba nos a reuní ku tur e hotelnan den e área aki i ya kaba tur a komprometé nan mes ku nan ta di akuerdo ku e approach aki ku nos ta hasi invershon i nan ta perkurá pa e mantenshon. E mesun approach aki nos ke bai hasi pa e proyekto, si nos por yam'é fase kuater di e Boardwalk Malmok, kaminda nos ke connect e boardwalk for di Fisherman Hut te ku Radisson Blu, ku ta un área ku ainda no tin un voetpad, ku no ta un área sigur pa ni lokal ni turista hasi uso di esaki. Nos ke bai wak si hotelnan tin interes pa co-partner ku gobièrnu pa hasi e invershon huntu, sea nos ta hasi invershon huntu òf nos ta hasi invershon i nan ta perkurá pa e mantenshon di esaki. Pero mi ta totalmente di akuerdo ku e pensamentu ku nan ta generá sufisiente entrada ku nan tambe por partisipá den e embeyesimiento, pasobra hopi di e embeyesimentonan kiko ta wòrdu hasí, espesialmente den e área di hotèlnan, ta pa nan guestnan i nan guestnan ku nan ta generá hopi entrada ku nan. Ke men esei ta e approach ku nos ta hibando, e maneho ku nos ta hibando ku kada proyekto ku ta den serkania di sea low low rise òf high rise, nos ta aserká e hotèlnan pa wak si nan tin e interes pa co-partner ku nos den finansiá e diferente proyektonan di embeyesimentu.